Thank you for watching. Hi, I am Chase. You watching Real Naba TV, social channel. The choice is simply one. Sugar Mama. Great option. Please like and subscribe on YouTube channel. Hello Mary Mary. Hello. Hello. Yavakala. Okay, ndiyakuva uthini? Uthini Mary? Hayi mani mamela Mary mani. Jonga sithandwa sam mani. Mamela mani Mary. Khawuyeke mani ube ngumfundisi wakho mani oza ngapha. Ingxaki eh? Ingxaki enayo kaloku Mary mani kufike lo mana kadadewethu ukandifuna abone into zam nawe mani. Uyandiva Mary? Jonga isithandwa sami ngicela unenzele ifavor mani. Kagxothe just kazama indlela mani usim nongxaki bahambe just nje for 10 minutes. Only 10 minutes. Senza nje umthandazo omncinci Mary. Nje umthandazo omncinci. 10 minutes qha mna nam. Senza umthandazo omncinci no andagqibela kudala Mary ukumarinate. Yayeva Mary, ngeke ukumarinate mani umthandazo wethu nje omncinci. Izawuba ewe mani, akho ngxaki mani. Lo mntana kadadewethu mani ulapha ngosiza va. Okay ke sithandwa sam. Okay, I'm coming va. I'm coming, yev. Love you from the bottom of my heart. Yes, I love you mntana wam kakhulu futhi. Yazi Sumir, ayibuzo sanjani apha. Gqibela ukutya. Hayi ngeke mani yibe pha. Oya pha, ayibe ndim. Ayibe ndim oya pha, hayi angeke. Gqibela ukutya uMir. Hayi. Thixo. Hayi ndiyayinxibela. Ndiyayinxibela le tinarha ixwebileyo madoda. Hayi ndiyarepresenta. Huh? Hayi ndiyarepresenta. Two piece. Two piece. Niyazi two piece etinarha. Two piece. Kwedini. Thixo. Thixo. Ndim ndedwa indoda. Camagu, ndathetha ngokuxweba kwathi gqi eyona ndoda ixwebileyo kule ndawo. Rhamba, rhamba. Ucamagusha abantu abadala. Camagusha ububhaxa kwedini, ubundixele yonke into wena. Uba wena kwedini awuloxhwele, uqhatha abantu siscam kwedini. Wena kwedini yonke le nto ngumgowo, ngumtshana kwedini ukwenzele Hayi man. Ngumtshana lokwenza yellow bone kwedini asidlali phaa kuthi. Rhamba. Indoda siyibetha iyuruza istrato nefeda duster. Rhamba. Xwebile kakade kule tinarha uloxhwele kwedini. Rhamba. Ugqibothi kum ngoku rhamba. Uyaxolisa undibamba isandla uze nento uba masitye ukubamba isandla. Ngoku uphinde uthetha ngohlobo abaza kubetha abantu abadala machama kutsha madoda. Abantu abadala kwedini bandibetha ifeda duster kwedini. Ukhonfesile wathi akho zakho. Hey. Neebheg zoomama bange-80s kwedini. Ukhonfesile. Hey. Loo ndiyifunayo yimali mna. Hayi ungathuki Hey. uxwebise yonke le ndawo seyixwebile Hey. kwedini. Loo ndiyifunayo yimali jonga apha. Zijonge kwedini. Zijonge kwedini. Wohlulwa butywala bamagqirha Hayi, man. kwedini. Akudlalwa ngobugqirha kwedini. Hayi man. Hayi man. Khulula ugowe into ecacileyo. Ndikubona ngokuxhaphaka apha. Hamba. Ukubone ngoxhaphaka uyamuruka kwedini uphelile batsho abantwana batsho ngummuruko yiyo le. Khulua bhuti omdala. Unxiba amatawula ase-B&B apha kwezi zitrato. Tawula yase-B awuwena umswati kwedini. B&B, ngumSwati, ngumZulu, feather dust nezilingi zabantwana. Ndiyaxolisa tatomkhulu. Funa imali kwethini. Ungayithethi le nto mna. Xesha lemali ngoku. Into endonwabisayo imali ondityala yona plus nebhotile endikuthengele yona. Ungayithethi le nto bhuti. man. Kwedini Yini into mkhuluwa? yimali ethethayo. Imali? Mali ethethayo. Zange ulobole nolobola okona ndilindele kaka. Mali ethethayo. Mali ethethayo neempondo wazibayo wazichola apha esithubeni. Mali ethethayo. Ngoku mkhuluwa mhlawumbi ndingenza into enjani? Xa undijongile ndideserve into enjani? Hey mkhuluwa. Xa undijongile kwethini ndifanelwe yinto enjani? Ungayilibali laa bhotile ndiyithengileyo. Andinanto mkhuluwa. Because uthando lukwohlula ndikuthengisela ububele obungekhoyo wambola yonke into. Mali ethethayo 500. Yho, hamba lathwethu. Khangela izigulane zalapha eTinarha uzixokisele 500. Hamba ungayithethi le nto ndizawuzama mani. Khangela izigulane akunomfundisi ungathetha nomfundisi laa nto soloko ikulila qho. Thetha nalaa kaka khupha i-500. Wonke umntu walapha eTinarha uyagula. Nobuxweba kwabo buphanje ngawe. Boxoka ubuye ne-500 yam. Ungayithethi hamba. Hamboxoka ubuye ne-500 yam. Camakho. Yaba yi-1000 ngomso. Uyayibona yi-two piece le ndifuna enye. Yawuphuma kwabaphantsi i-two piece yam. Qhathwa kofeather dust. Ah, hamba liyathetha sangazodlala. Eyi, wona le ndoda. Rhadebe! Ya, sendifikile ihlo. Ya, ndim. Tyheni. Akho mntu Mkhuluwa. ngaphandle kwam, yes. Tamsiyana. Khange ndilindele uba uzawufika fast ehlobo thatha apha. Oh, kaloku mna rhadi andizizo eziyana xa zibizwa zingasabeli. Ya. Ya, mna ndingumabizwa sabela. Hayi, ndiyakwazi, Mkhuluwa. Ingakumbi ke xa ndiyaziyo into yokuba ndizawufumana izizungulu, eh? Khayeke mani Izikhuntu. Tamsiyana mani ngendaba yemali mani Uyandityala, mkhuluwa. eh? Kutheni xa ndiza kubiza ngoku soloko into yemali? Andinakubiza nje ngabahlobo ngoku ndikubize nje bayizapha. Rhadebe awukwazi Khona into kaloku andilindelanga loo nto. Tyheni. Nawu ufikile. Fikile fondini. Ehlo. Tamsiyana. Ngekubhetele ke fondini uba undibizela la sirhalarhala laa nduku yamantombi. Game mani yintoni namadoda nini ngathi anibhadlanga kwakusasa nibhuka. Wena ndanditheni kuyo intombazana iyaqhaswa. Plita intombazana 1 2 1 2. Yintoni ngoku ingathi ngoku intombazana ifuneka uyisebenzise liyeza. Amaka nimeni ngamayeza mani ndinibize into ebalulekileyo apha mani. Yima Rhadebe wasibiza, wakutheni wasibiza sonke? Utheni sonke siya kule ntika uyasityala kwenzeka ntoni wasibiza sonke Uza salapha kuloo nto ngoku? na. Ngubani khona lo? Efondini. Jonga Tamsiyana. Fondini, yim. Fondini, ungakulinge uthi lo kum. Umduru gqithi Ndoda, ndikhona umgidi. esemudini Ngoba yale nto uthi niyenzayo, yazi. lo kum. Yabona ke into ekuzafuneke uyiqaphele xa uthetha nam. Awundazi? Zintoni enizenzayo? Andikwazi. Ngake ulinge undikhombe ngomnwe wogabha, hey ndakuqhawula indawo Tamsiyana, zohlala. Ngosowugqibile, ngosowugqibile. Ayini mani madoda, ayini mani. Njalo mna bhosi. Ngosowugqibile. Undijonga kakuhle. Iza, thetha apha kum. Ayini. Fondini ungakulingi uyandazi kakuhle uba ndingubani. Ayini mani madoda. Ngamxelele uba ndingubani. Hayi mani madoda niyekeni madoda. Hey, jonga mna ndingumsitsho ngokulinga undenze lezo zinto mna mamela Sathetha, apha, awundazi sathetha. wena. Awundazi Tamsitsho. wena. Tamsitsho. Tamsitsho. Uyandiphaphela, yes. Tamsitsho. Ngicela nimeni ne. Nibizwe ndim khanimeni ngemilomo mani. Ikhona into ebalulekileyo apha funeka siyixoxe madoda. Andinobiza ekuseni kangaka ndinibizele i-wrestling apha. Yintoni leyo? Awutsho ke mfondini, yintoni leyo usibizela yona? Jonga ta wena Tamsitsho nawe iphi. Into eyenzeka yiwana. Madoda nento engakum ngaphakathi ne. Niyandihlupha ke njengendoda yaqonda. So madoda nibe niyazi mos uba Tamsiyana ngakumbi wena uba utshezi ikwekwe. Utshezi ikwekwe ke madoda ne. So utshezi funeka elukile. Mna ke ndiyenzile iplani. Niyandihlupha laa nto njengoba ndisitsho Tamsiyana. Ndiyenzile iplani ndancokola noba uSigwinta. Yabo. Uba uSigwinta uzayinqumlisa umcimbi kaTshezi fast and quick yabo. Ndizabe ndikhona. So ke uba uSigwinta akafuni nto ininzi. Khame Tamsitsho. Akafuni nto ininzi ne. Ayiwuhlola. Ufuna i-5 kg yenyama. Because bekhala ngento yoba akanashebo phaa kunye. Nqumlise le nto kaTshezi sigqibeni madoda. Ndicela loo nto leyo kuni. Please man. Rhadebe uyaziva kakuhle phofu uba uthini? Ndiyaziva iyandihlupha nawe I think nawe the same thing ne. Fonini uTshezi yikwekwe asingeni ndawo kuloo nto. uTshezi kufuneke elungise into zakhe yena. Ukuba uTshezi ufuna ukoluka uzawuza kuthi, uyaqonda, azocela into yokuba simnce. Hayi wena ubaleke phambili okanye. Abanye bawubaleka phambili, ungangena wena ungandifaki mna. Kaloku le ufuna undenzisa yona ngoku kukwaphula umthetho. Uyindoda tamsiyana wena. Hem wena mna ngokulinga undibuza uba ndiyindoda because mna ndizawuvele ndifuna ukuqonda ukuba zingaphi ezakho izililili. Ulinge. Tamsiyana, le nto ibalulekile le sifuna uyenzela uTshezi. Ndiyakucela mani, yabo. If awufuna I don't care. Theka ungaboni uba mawuthini. Zabona uba mandithini na. Rhadebe, uyathanda ukuzifaka ezintweni wena. Mna iyandihlupha. Iyandihlupha. Iyakuhlupha ke hlupheka ke mhlupheki mna ndiyayiqhwitha Qhwitha, andikhathalelanga. Andiyenzi crime. Iright. Yicrime le undenza Iright kaloku, iright. Bhabha yini madoda? Wena ingathi ayondoda wena sis. Ubani? All right, Tsek. Wena ithini yakho into in or out Ashuthi kule nto? wena masiye foni lali yam le anything oyifunayo masiye masimse as long as i-5 kg ikhona fondini. Epi, yathatha wena. Hayi fefeje kasigwinta foni ngiqiniseleni okanye ngiqinise ho ho. Yathanda ingqondo zakho awufani ezithanda zonke. Yhu, tyhini. Yho, ndaqala ubona indoda entle eli hlobo. Yho, kweli tinarha. Hayi ndaqala ubona bhuti wam. Yho, hayi umhle bhuti. Hayi umhle. Mna igama lam ndinguzwezwe wethu bhuti wam. Nomazwe. Igama lam. Yabona ke mna ke bhuti, indoda ndiyayiphekela xa ndiyithanda. Ndiyivasele, ndiyiwashele, ndikusele izinto zasema-dry clean. Xa ndikuphekela ke bhuti wam thetha ngayo. Hayi, hey, andifuna uphekelwa, andifuna uphekelwa, dlula sisi. Ndiyaguqa nangamadolo kaloku. Dlula sisi, bungasoze ungazenza ezo zinto. Ulungisa le nto yobubi yakho. Umbi sisi, dlula. Dlula. Hey, soze utsho kodwa. Rha. Uthi ndimbi mna. Ububi. Bangesadibana so. Ububi ingathi buthengiswa nguwe. Yhu. Nguwe luthengisa ububi bale ndawo. Dlula sisi, dlula. dlula. Undijongile. Look at me, look at you. Babajonga abantu othetha nabo ne? Ndijonge. Wawunguye. Dlula sisi. Dlula sisi, dlula, dlula, dlula. Dlula. Asoze utsho kodwa. Into nonceda ngayo ibhiya ndingayifumana phi? Ibhiya. Ndakubonisa masamzi undilandele. Dlula sisi. Thengiswa ke laa cala. Khomba, khomba. ithengiswa phi? Sawudibana ezwezweni. Khomba sisi. Thengiswa phi ibhiya apha? Yho. Imbi le nto mani. Yara. Yho. Ziimophu, zii-feather duster. Imbi. Yho. Mtshana, ezi fowuni zenu ikwazizo nezipilini. Uyandibona sana, ndilitsotso kaloku. Itsotsokazi. Itsotsokazi. Na itsotso uyayazi izitsotso zitena zodaka phofu. Watsotsozisa. Itsotso sitena zodaka. Zodaka. Khawuthule. Itsotso. Bantu bam bethuna. Hayi mama. Lelini? Hayi mama. Simrera umhle mntana. Inoba yothukile laa bhedi uleli kuyo ndiqela wasitotsubana inoba yothuke laa bhedi. Hayi suka uyathanda ukuthetha yazi wena. Noba umntu angaba sekeyiphi imudi wena ufuna ukuthetha qha. Ngakowamuti kanti. Mamelani, mamelani. Kamamele mntakatata. Jonga simrere mntanam. Akho kutya mna apha endlini. Khabhathi empty. Anibawulinke nendiyele etawuni. Mntakatata. Uke kuthiwe wake wathunywa ngudadewenu. Hayi tata, akho ngxaki yoya etawuni. Into endiyothukayo le uba uqale ngokubona ukutya wena. Phofu ke uba kuphelile. Phofu ke shem ubungenokubona mntakatata, hayi. Mandingakubeki ityala, ubungenokubona shem ngoba ulala wasitutsuba lo. Khawuthule mama. Nazi iikhabhathi zawo zi-empty apha, Khawuthule, gqibana khawuthule. amaqanda. It's fine mama. Sakela. Yes, mntanam. Khaniyeni mani ngoku. Ngaske nihambe ngoku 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 ngoku. Siyaya kaloku. Nikhawuleze. Mtshana, masiye nantsika uyaqonda kwangoku sendicinge utshona kwenye inantsika phaa. Okanye ndibethe Ngaske namakhadi. nditransfere imali kuwe sim. Yeah, xa benza kuzo. Transferele. Sohlambile ke wena mtshana. Uhlambile phofu? Hayi ngiyafika ndiqhele. Kudala ndahlamba. Ah, jina umbona uba mhle womntanam. Ah, phelwa yincasa ayisuka. Kaloku umntu ongavasiyo nguwe wena sagqibela ngoku awulahlwa ngusoso uba Ngeke, ma. usingene emanzini. Cima ndinguye. Vasa xa ityaka Oko wemkayo awuye waterfront wena. Uyazogqiba lamaqanda asitutsu. Hey, uwe ke. Azi uba. Mfundisi, khawuleza ke, khawuleza, iza ngoku apha. Asinamini yonke ke, asinamini yonke, ukhawuleze. Sure. Khawuleze, kahleli kakade inkukhu kakade, zizoba inkukhu ngoku apha. Ungawasusa amehlo akho kuTshezi. Unewetewete enintsi mani wethu. Tofoni yonke mna le nto ndiyenzela because ndifunela yeza la mantombi. Amakame mani wena man. Hey, awuyandika sa. Yalho mani. Yasirhama. Yarhama. Yalho mani. Ngubani lo? Yilele ebula. Atshiswa amabula wanguwe wena liya wena. Le thathe yelho mani yensimanga bra. Yathatha inanzi khame subamba. Khame phi? Wena bulala uliya kwafenda uliya apha wena. Wena uliya uthatha itsherika liya phana. Mna ngisithi arhama waqhubekeka naphinde ube proud uhamba apha. Mina ndibone ephi kwakusasa iqala. Izabamba ndibone izikhewu. Ndivele nje erhangeni isikhewu. Kwedini, kwedini. Nomdala. Khame ngesigezo. Yima ngesigezo kodwa ndinestress. Wena ta. Ndinqaniwe kwedini. Unqanele bani? Wasele nendawo uqhelisela kuyo nje. Jonga kwedini yehla Atsho, mani. ta. Ntoni ngoku? Atsho ta. Jonga, ndifuna indawo osela, andizosela ndedwa, ndizawusela nani. Kandibonisa indawo osela. Itake yazi ndiyobonisa ta yazi jonga itake ibhadlile ke noba kuyo yonke into eyenzayo ndithanda ubhadla kuwe, Indawo ta. osela. Mhle mani theni isuti yakho inje nje khomani. Khame ngesigezo mani, indawo osela, ndifuna indawo osela. Ndiyabulela ubona wena mani kusasa ndivuka bohamba mani yabo. Kwedini, khame mani, siselaphi, kuselwaphi? Josi unqaba Grootman, masibheke ngaphi ingaphi indawo sele. Sorry sibophe isandla laa nto kaTshezi. Sambeni. Asambe. Hayi, abantu baninzi ke bayakhatela wena yaloo. Esigama simpika kumate in China lo undo wasimsan akalo plus akantsutsuku bonke makale namba kudabuka ijazi kube manzi phansi asha madama namanzi madama namanzi madama namanzi asha madama namanzi aisha Lapha yena angaboni uba uliya nguye wayedum kulaa nto. Ezirhomahamba yayiphanela kuzonda ubomi bam bonke. Ayaphanela kuzonda. Yatsha. Ayaphanela kuzonda. Mhle ke laa mntana. Ya Sim lo. Noba wangabulisi mna yandini, tsek Sim, uliya itshomi yam. Utata kuliye, utata omdala wakho. Mamela kwethu. Careful. Yabona mnandi. Ndimehleli umcephe ucandiwe lowa. Ceba ucandiwe. Esa stubbornness ndim lowa. Ceba ucandiwe. Ntombam leya. Jonga. Igazi kwethini. Jonga hamba. Rhama pho. Yitsho ubone uthini. Sothi ka uthenge ibhiya. Unezishwazineg yeva. Kanye nokubambele ibhatyi unezishwazineg ucuma uyasixokusela. Thek loo nto leyo. Kwethini laa tshomi yakho yamosha mna. Ayindim wamosha yona. Umsindo wakho udirectwe kwicala elirongo. Njani? Mamela. Njani? Ayindim wamosha itshomi yakho, itshomi yakho eyamosha mna. Yashiya Grootman wena ne. Mamela. Ndiyakushiya. Cela ubuze ke ngoku le nto ithethayo ephi ayiva le nathi mcepha ucandiwe. Utheni uthini? Ntombi yam leya, phuma ndim lowa. Naniphi makwedini? Ndibhatale i-installment yebhedi phaa. Uyayazi sili kwedini? Sili 12 months ye-installment isenza umntu lowa ndibhizi. Le nkani ndiyibona kodwa kulo. Uyayibona nkani? Khame mani uthini ini lonke? Ipicture yam ndisenamazinyo kwedini leya. Ndim lowa. Sepiti yazi I understand le nto wena. Come on, that means wena utatangala mna msim. Nditsho kuwo kwedini, laa tshomi yakho iyabosha mna. Ayindim oboshileyo. Oh! Mamela. Eh, man, ndiyabona ta. Ungazithetha ezo nje bungxola nje ungayithethi loo nto ungayiphathi. Ingaziwa apha loo nto. Mamela. Hayi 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 lo. Yazi xa kuthiwa iindaba zawo zisekhabhathini. Azazi ntwana zisarhayo uyathanda umbola ungathethi kwedini. Hayi bamba ta sifuna siqabele ma no AP. Khona into esiyigqibelisa njilo. As long as uzothenga ibhiya. Ya AP. Yekho mani zinkulu ezi ndaba. Andiyotshomi yenu ningathethi ezo kaka. Ah! Ah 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 hayi yebo. Novalo. Safunza ingoma. Ithi laa ngoma. Makuthandaza omnye umama. Kamane please ayijambisela le nto yonke mani. Jonga epi. Ndifuna siye iplani yebo. Yeah. Ndiyayibiza le ntwana ize. Izawufika apha yazi into mos epile. Yeah. Mile lifika. Yeah. Mile lifika. Ndizayenza ndithethise imizuzwana. Yenze isayini mhlawumbi uba ndithule hayi izathimla. Ndithim uba ndithi he T A P. B enyaweni. Anoyiswa ikwekwe mane B. Yafuna iyeza. Amandla kodwa ikwekwe sinoyiswa ikwekwe. Yafuna iyeza la mantombi. Ndifuna iyeza ngomfuna ibhiya. Good ke ke. Ndifuna ka kansithi ndistenza thini ku? Uthi two. He T. Sirwa. Ya. Sayila ke. Masibe ngathi asikho nxelana, asikho dlanga. Cheers! Mabonani. Iya, cheers! Abraham. Ashe. Ele Kancinci kweli cala, kancinci kancinci kweli cala. Ya, Kancinci kweli cala. Cheers. Awubheki kweli cala. Indoda cheers xa ivuka ingqondo yayo ithi uba ingaphi yangaphi xa ivuka ithi yangaphi yangaphi but iviwa indoda yodwa loo nto cheers yebo. Arhati hanityile madoda. Aniphethanga nje nobalantuka mani noba yiloo nibhekanyana mani. Siyabonakala Hayi, ninxile basitshile. lifana nani mani. Hayi ninxile kamnandi madoda mani. Jonga ke cheers sitya umngeno wakho cheers. Umngeno ndingena phi ngoku? Kaloku namhlanje shezi Cheers. yokoluka. Yoluka. Wena cheers namhlanje leyamanqamu kuwo. Kutsho bani bantoluka? Hayi cheers into eyenzeka cheers. Hey thi! Bamba bamba. Bamba. Phamisa. Rhatebe. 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 Asonto yenza yakho nto. Yenzayo. Uthi? Hey asonto le. Le nto bamsa mkoko ndemkoko khona ngoku ke. Yazi yaso. Police station. Sayenza ibe asuka. As long as wena uyindoda. Bambile. Bambile. Nangumbuyo lona nto kuthi. Ya. Tyeni. Oh madoda indlu yam. Le ntwana ivali negeyithi le kodwa iyandazi uba indaba yegeyithi andiyithandi. Iyadi yam le ntwana. Unani utshenta? Ah, hayi tro. Hayi. Zezawuthetha jona egeyithi. Rha le ntwana madoda. Iifestire zimdaka. No. Khangiyenze tu laa nto bendithe mayenze le ntwana. Kwathini? Izitya zibe njeya. Hayi le ntwana. Kwathini? Bhuti Sam. Ah, suthi nyuti, nyuti Sam ntoni kwathini? Ufuna ntoni ebhedini nam? Awu, uRhadebe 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 utheni? Kwathini awukwazi uba kukwam wena apha? Ke ngoku ufuna ntoni phezu kwebhedi yam? Ah, bethe ndizoklina uRhadebe. Uyaklina ke ngoku? Ah, Hayi kwathini? Hayi kwathini? Awuphakama phakama ke ngoku. Uzophakama. Tyhini le ntwana madoda. Ah, ufike nini bhuti? Ndifike nini ntoni kwedini ungena phi? Yibhedi yam lena. Tyhini madoda. Uyho Rhatebe. Uyayazi phofu uba ngaba asonto le nto niyenzayo. Cheers. Uyazi bengingabanjwa le nto le nto niyenzayo. Noba asuka. Rhatebe. Suzihlala man. Yandibhenya nje. Hayi. Le nto niyenzayo. Rhatebe hayini Rhatebe. Mfundisi wam. Rhatebe. Rhatebe hayini. Uyasithanda isono wena. Isono Rhatebe uyasithanda. Nimxwayela ntoni umntana? Nimxwayela ntoni? Thank you yadibana nawe. Yazi mfundisi Thixo uyayibona into kayifuneki. Irongo le nto Rhatebe niyenzayo. Ceo, yazi into xa ibungayazi. Utshezi kwekwe. Utshezi. Siyomolusa. Ikwekwe. Kwe kaloku Rhadebe ayithi loo nto utshezi umthathe nimxwaye nimolusa inkani. Hayi, Ningaceli uRiya. Incwadi sesibhalo uRiya. Bazalwane bam. Khangacheck sushumayela. Fundisa khona uzayazi wena ukwaluka yava. Uzama uthini? Ezulwini wakhava Abraham kuthiwa ilikrwala. Hayi kwedine kunambeko. Aninambeko Rhadebe. Khayibambe. Bambini, Bambe phi ekhaya funa. Bambini. Tshezi ikwekwe mfundisi. Akho wonke eBhayibhileni. Yesho. Kwenzeka ntoni? Yeli lapha ebhekhe apho kuwesho. Yes. Ephi, khame mani wena, ephi, isukubile ngoku, khame khaniyambe nomfundisi nimolise ngokwenu. Hayi man, sawuthini ngoku? Iya, ephi, suphikisa wena mani, bambe kahle ntwana. Bambile. Ndiyahamba ndikhona into apha kum. Kusho ngathi ukho ufikile apha endlini apha. Eyi, isubile mani ephi, anokwazi. Ungandifaki kule nto. Xela uba xa ingekho. Hayi ngingakufaki ngizamsandla. Ungakulinge undifake kule nto. Andingeni ndawo mna kule nto. Ngizamsandla. Andingeni ndawo mna kule nto. Athini makulinge ndimfake kule nto. Andingeni ndawo. Jonga ubalekile. Zawusantoni ke ngoku? Yongeza ngokula matyala wakho. Amatyala theni? Sakhumbula nje kusangapha kulaa ndlu. Kweyiphi indlu? Kamere mani. And then? Imithwalo. Imali yam yapha. Imali yam yala isister walapha ezantsi kum. Thetha kwedini khawuleza mani. Plus nemali yobaleka kashezi. Hayi yabona ke. Yabona ke. Akulungela kubi. Yef, futhek wena. Ningamumenemene befundisi nini. Kambe ke ndiyokuchaza. Yak, hle ndiyakhaleza kaloku. Lapha kuwebhekhi. Hey! Tsheki, tsheki! Uzakwaluka kusalayo. Sorry, Joe. Musa. Ndiyakuhlonila lapha ebhekhi mna kwethu. Bye-bye. Uzakwaluka, tsheki! Noba ungathini. Abantu abakhulu kusevuleke namazulu angeke ngihlukane nekasi lami we my new gang kume mayuri kusevuleke namazulu kusevuka abantu abakhulu angeke ngihlukane nekasi lami we my we. Hey, Madolia. Efoni itheni impahla zam liya andifuni yele nenzayo mani wena. Zeni impahla zam. Hayi mpahla zakho. Bese liya. Yahamba. Gxothe umntakwenu. Yhu! Ukhona ihlawu. Yes. Liya isishubile ke ngoku. Ya, yakwedini, yintoni kwedini mani? Ufuna kuthini ihlo? Balisele mna. Hlo. Balisela mna ihlo. Hlo. Ndiyethuka ndibonile ukhupha impahla. Noba iyafika uliya, iyafika liya. Ehlo, ifuna ntoni le ntwana? Ufuna ntoni apha le? Ebhedini yam kwedini ndifika le ntwana izigqumile ilele and kuyacaca le ntwana kudala ilapha ineempahla le ntwana. Hlo. Yabona le nto? I can explain nabuyibone rongo le hlo. Hlo. Yima kwedini, yima kancinci. Andithethanga nawe kakuhle ngoku ndihamba ndakucenga kwedini. Akhumbula hlo. Ndathini kuwe? Asibasho indlela ingabijindisi. Nto le ndiyibonayo ke ngoku. Hlo, yazi hlo uba uzamamela iindaba zabantu ne. Ndimamela Lapha iyasibhidanisa laa nto yazo le hlo. Cause apha hlo le out lena hlo ayithini iyafika. Kwedini, ndimamele iindaba zikabantu. Hlo iyafika le nto. Hawu uyandigezela. Kwedini, ihlala apha le ntwana. Uyayibona le ntwana le ivuke ngube zam. Thenge hlo intwana yam iimpahla zethu ziphandle. Hey, nobabini niyafutheka apha. Phuma endlini yam wena kwedini. Rha. Ezo nto zakho kwedini. Uyaphuma nawe. Sengigaya mani hlo iimpahla zam hlo iduru Nawe kwedini hamba mani suba ume phambi kwam undinyabele apha. Wena awuzufumana kwanalaa mali yakho kwedini. Ndiyakukhupha ngolu hlobo. Yhu wena yintoni na kwedini? Yintoni na? Cela ubuye hlo. Ndirongo kawaliya ehluphekile funa indawo hlala hlo. And ke utheni xa ndigqotha uyasigqothela sobabini. Yima ke bawukazi, unayo indawo yohlala wena. Xa ndithethile hlo liya. Ndathi liya. Apho ndifa khona ndizafa nawe. Kwedini, eli ibobosi lelam. Le intwana ndiyazi noyazi le. Ndigqibele inomere le ntwana. Andiyazi noba ibuya elalini ngoku izohlala kwam. Okay, hlobo, ndikhathalelanga lo sisigcona uba ithiwa lo nam. Bambe, yekwedini. Ndakubetha wena. Gxothani nakaye Ufuna undibona ikhona namhlanje? Gxothani naye gxothuliya. Ndiyanikhupha kwedini ngoku elungandimameliyo. Utsho uyihlo uba ufuna ndikubambe ngewashingi. Cela undikeke hlo izinto endakhuphisa Zintoni ngazo apha ezi? endlini. Cela ithemba yam undiyeke i-underwear zam. Unayingqondo kwedini? Nayo. Unayingqondo? Cela ndike mani into zam mani hlo. Hamba mani kwedini mani. Bamba apha li. Cela ndike ithemba yam ndike i-underpants zam hlo. Kwedini, andinawo umdla mna wakho yava. Into endiyixela yona phuma kwam, hamba kwedini. Mkhokhelele, hamba, sukundinyapha. Hamba wena mani. Phuma kwedini, mkhokhele. So. Hey, uma! Sumkhaba omnye umntana. Awukhaba wena, phuma. Sumkhaba nam. So, ndanele mani, khandixolele mani. Ndifuna ufika ndireste, ndisuka ngapha elwandle. Apha bekufana uba ndiyafika uyandimasaja kwedini. Naziya ifishi, uyaqhotsa kumnandi. Kodwa jonga ububhanxa Hayi noba ndenzela uyaphambana yena hlo, right ke. Noba ndilala apho ndifele khona. Hamba kwedini, rha. Right. Eke kushilo Woyifuna kutshenta iyadi kumdaka endlini yonke into. Andibhatali. Ndithiya le. Fokofa, fokofa. Lena liye noba ndigqothani nalo. Elona manoliya. Hamba mani, hamba kwedini. Yeka igeyiti yam, yeka igeyiti yam uyozayophula. Ithemba yam. Qha kwedini. Njala. Akhange ukutyala uxoka. Akhange ukutyala. Yayi wena aggressive. Hamba mani, hamba, hamba, hamba. Rha kwedini. Aggressive. Woyiswana kutshenta, izitya zimdaka ngumdumbu apha wena kwedini. Andibhatali. Ndisawatshona nebhotho olwandle wena. Rha, va kwedini, awuphinde ubuye apha, andikufuni nokubona. Ayimameli ma. Kajongile. Khathala uba ndikhuphe nam ikhaya lami aligqibelile. Check. But yazi into yam ntoni uba yam le wakhuphe ngayo le. Wena Liza uhamba uhamba yiphi Liza buyela mbathwana. Oh lithe nqa ufuna ubuyela Mario. But Liya remember lo boy. Wena ufikile uMary phaa endlini. Wathukiseka wathi awumfuni. Nam ke ndahleka. So ndiyaziba thini Mary uthi aphuma. Uzawuvuma, uyandithanda mani laa sisi bra. Sangena njani yo? Senaso isikhesa la. Indoda li. Yena ngasebo. Sobuzazi ungahamba wambuyela. Nje isitiki ungasilahlanga. Buyazi angaphinde into yakuphapha phaa ibuye izoyitya kwisidudla. Buyazi loo nto. Ah, nantsi indoda ekhaya. Indoda zange azange. Ayathula. Sange sange na. Bangalo mo iyo yo. Apho sithenga mali. Siyobonele siye. Sange sange. Ima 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 sungena bamba. Ngiyacela ngifuna ibone lento Jesus. Sus. Hey, hayi man. Liya, hayi mani. Liya, hayi ba, kade bekwenzeka ntoni? Hayi mani, sisi. Sis Mary ntoni mntasekhaya? Yintoni my sister? Kutheni bafana bangaka? Binguqale uhamba ngoku umfundisi. Ufuna umenza ufuna umbulala uLiya. Qala apha wena. Wenza isimanga apha ndikhona kwenzeka the same. Yes, unyanisile uhamba mani ngawo mani. Uhamba ungeyithetha inyani noSimu umntanakhe. Ngephenye into uzaphinda ibulale uLiya. Hey! Uyithetha phi le nto uyithethayo? Yes, man. Ngubani ukuxelela into uyithethayo, Rhatesi? Uyayithetha uhamba. Ngexesha siphaa gqitha uSimphali. Uyithethile uhamba. Hey, hey! Rhatesi, uyithetha phi le nto uyithethayo? Uthini, Rhatesi? Hey, phakamile mna. Sumoya lowo, unxilayo lowo, sumoya. Anxilanga Mary, thetha inyani sis. Hey, Sondifaka amazi emlonyeni. Ngathi cwaka lo mlomo cwakcwaka. Ayithethile urhamu wathi umnakhe. Mama, tell me ayonyani le nto ithethwa ngurhatha. Nyaniso. Iya, ndithela ufenda wena. Kwenza kalola. Yes. Hey, hey, kuphek mani wena. Hlukana nami wena. Yabona yenza mwana. Yenze. Uyayibona ngoku le nto yenzekayo apha wena. Njani? John. Luhama boy. Niyathini? Kwenzeka ntoni apha? Sim. Kwenzeka ubufebe mntanam. Leyo mama wakho. Maphi! Mababoza! Mabrrr! Phendula man! Come on, naxesha man! Maphi! Hey! Hayi uyavuka bawo. Akusabuliswa ngoku. Eh? Kusabuliswa ngoku. Fanele ukubulisa Shay. Hayi ndabuza kusabuliswa ngoku. Ufuna Jane ukubulise na? Ntoni unayo? Ntoni unayo? Ufuna umholo Jay. Bangabulisi. Eh Jay. Ntoni unayo ngoku? Ufuna umholo Jay. Ufuna umholo. Yandibetha ngoku. Molo Jay. Yandibetha ngoku. Molo Jay. Yandibetha ngoku. Molo Jay. Hallelujah. Molo Jay. Yandibetha. Molo Jay. Wathi ngifuna umholo. Wathi ngifuna umholo. Into la ngine yona. Molo Jay. Mfundisi. Emadoda ayipheli yam. Mpahla ndini. Sashona ngoku mpahla edeki. Shit. Bastard. Betha kum. Ayindazi le. Awundazi wena. Simlele, simlele. Simlele mntanam. Simlele mntanam, ndiyacela suhamba. Mama, cela undiyeke. Ndiyacela undiyeke. Iminyaka emingaka ufihla into enkulu kangaka. Simlele Ungacela mos mntanam. ungangcwaba nam. Simlele Ah, ah, mntanam, mntanam. ndizakuexplainela ndiyacela suhamba. Yebo mntana. Uyathini? Sisi. Emtshana. Sisi Yeah, kwenza ngantoni mana apha sisi? Kuluwa. One thing eyenzekayo xa enomeli phakathi. Kwenzeka ubufebe. Yesu undiqhela kakubi wena I Rhadebe. tell you, ndibulala. Nam ufuna ndife. Asaweli. Hey. Asaweli yodwa. Ene ubufebe apha. Asaweli. Hamba kwathini jongi jongi hamba. Bufebe bodwa. Jongi jongi hamba kwathini. Landela utshomi wakho. Hamba man. Besithi uthando lwethu aluyindawo besithi uthando lwethu aluyindawo Sunday. Wow! Ndawushiya umzi wam nabantwana. Sendenzela umbilini. Sendakrokra. Abantwana ungasoze babone besipha inkukhu nangokukhoyo. Yenantsi! Yeyo! Yewathi isitshixo ndishiye phantsi kwalitye. Ndishiye phantsi kwalitye isitshixo salandla ingaphaya ze ndipha amantshontsho wam lakulinde ndilibale ukudlala. Yeke le nto yokubutha. Yeke le nto yokubutha wena. Ngoku ndingazi noba ndawufikela nini apho ndiya khona. Ningakulinge nditshise umzi wam bantwana ndini. Ndiyaphuma ndawukhwelela phesheya kutata umndayi. Okay. Yhu, hayi suka. Sendakrokra. Sendakrokra ndibandanga ngondibheka apha. Suka. Yho. Awuva Thandazo kababa uthi mingo suka lapho Sawubona wemingo. Mingo. Hawu mingo ntandane kababa Uhlaleleni phansi kwale ndawo awuva Umthandazo kababa uthi mingo suka lapho Awunyamezela mingo. Nyamezela mingo Bekezela mingo uNkulunkulu uzoba nawe ngoba wena uzawuphumelela Nyamezela mingo. Nyamezela mingo Uba Bekezela mingo uNkulunkulu uzoba Awubekezela mingo, awunyamezela mingo, uNkulunkulu uzoba nawe ngoba wena uzaphumelela. Sawubona wamingo, mingo, ntandane kababa, hlaleleni phantsi kwale ndawo awuva. Mthandazo kababa uthi mingo, suka lapho. Hey. Very nice.